APHLC asong pen Assam lapen Meghalaya angbong soluk sodak atomon kejap along Karbi Anglong Autonomous Council CEM, MP lapen MLA atum kangsamdunri aputhak pherangke amei kepha. Longri longpat ajoine apran kedam karitang Bidya Sing Lekthe kethitang abang arpum methang ahem nangkachele. Kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an abangphu bangphi aphan sitame pini Karbi Prime Time abirta along pen kardom nangpachiriklo, kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Assam lapen Meghalaya angbong soluk sodak atomon kejap along Karbi Anglong Autonomous Council CEM, MP lapen MLA atum kangsamdunri aputhak pini arni tili 2 apor pen APHLC asong pen Diphu APHLC ameiphu J I Kathar ahem along pherangke amei kapadopon. Assam lapen Meghalaya angbong soluk sodak atomon kejap along Karbi Anglong Autonomous Council CEM, MP, MLA lapen Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma atum kangsamdunri aputhak pherangke amei along ningje. Pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang humri dam haihedet. Prapjin pen adui ahoi thirthip pen paklar nangji. Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma dode sangse amethang arat atum kesung kepho atum aphan kachelang dam ason Assam Chief Minister lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum amek prangdundelang ma. Rat aphan jongsi klem pithekthelo pulote arpu pen sungtuksi kemelo puta pherangke amei along ningje. Ilitum damlo, anke kethek damlong abang ke lasonlo. Jo, kopi apotsi hala dead body si adi police atum vanvedetlo. Pi apotsi collect damdedetlo. Anke la aputhak ta inut abang ke Assam Police amonit, mane Home Guard, Assam Police amonit lake. Ako jongsi Assam government la give and take policy along jongsi la Umkro area ta Meghalaya aphan pidetlo pulo tangte, la amatsi collect damdedet pulo tangte. Mukro. Ha? Mukro. Mukro ne Umkro, Mukro hobola. Mukro. Jongsi lapu pulo tangte, area jongsi surrender etlo pulo tangte, tangte haladak kedamra ako firing damji akam pilo kedo. Ako hala timber smuggler ta kenep damji akam avedet abang area ke. Jongsi pi-etlo pulo tangte. Lahelo anke athema la damdedet ke mati di, kethitang amonit atum aphan ke pick up dam nangji mati, collect dam nangji mati. Pu Assam Police atum ta damdedet. Anke Meghalaya aphansi a-chance kepilo ke di aphan. Alanglitum matha ma lake Meghalaya area pusi mathadetlo ma Assam Police. Mane atum order pilo ma angsong pen. Lake Meghalaya lo, Meghalaya atum le papeklem nang pulo ma ante. Lapu meme lo. Ansita Meghalaya apur atum papeklem nang pusita ante pisi kedamra ke apdam thunai lang akam dolang. La apot lasi nelitum mathalo, laso akam abang ke Bongo Sena atum pini do ladak ante. Ilitum aphan apachohong sai aphan thangta kali. Anke thekdamlonglo, hala NEC pen kaselam atovar mepik hangjang. Lake Mukoilum Police Station ansi nangselam-etlo bang. NEC pen pusi pu, seta NEC pu seta Meghalaya PWD si kaselam ke mati. A-scheme lapen a-fund si NEC pen kipichot ke lake. Meghalaya si karkok selam. Meghalaya atum si vanglang. Hem karkok la tovar karkok anta hedi. Meghalaya asor si kevang si karkok titi dak anta. Ante lapu pulo tangte pisi kelangdun phronglo, pi-etlo ma. Lalo ison ke ba NEC ke ahoklo, lake border ta cross det titi tema. Seta hala nangka-maintain nangkarkok kadokave atum ke mang Meghalaya pensi nangklem. Anke pu-an keme atovar, ilitum ta NEC atovar hala Hongkram pen Hamren do mati. Lake pu-an si kiphuk, kapiphuk tot ansi do hangjang lake tovar ta kalidet ason. Ante pi apotsi KAAC ta charlidundedet, ba Assam government charlidundedet. Son amesen atovar kekimji aphan, kaselamji aphan. Lasi nelitum, lasi Karbi Anglong la charlidun nangji lapen non amat Phelangpi pen Mukoilum an, NEC pen tame, jat pen tame, mesen atovar selam serak nangji. Beta lake. Lalo. Lapen eson ke nelitum mathalo. Non amat ke Chomang lapen Khasi lapen Karbi atum haladak ning ingsamjin pensi kedolang. Atumi nelitum Karbi atum det lapu kali. Khasi atum ta chingki tekang. Khasi atum ta nangdun haladak meeting along. Halatum ta thangta pherere, kaphere thangta avelang non amat ke. Lasi nelitum mo aphi ta la fear psychosis mane kaphere, kachephere seroi kapavedet ra, pavedetji aphan. Lapen kaphere seroi dolo te hedi, bang atum a-chance nang-enduji lake, ako kapithi thuji aphan, lapu yo. A-chance nang-enduji a-upai do, avarsai dokok titi son. Lapusi la fear psychosis kapavedetji aphan ke nelitum APHLC pen hadak Meghalaya government ba pulote Jowai District Administration aphanlo choningriji. Kedamtang Phaikuni niphai 22 arni Meghalaya pen West Karbi Anglong ahoi along kacharvo ajok apran kedam nang Khei Nokbe karlitang Bidya Sing Lekthe kethitang abang arpum Phaikuni niphai 24 arni methang ahem nangcheletanglo. Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi lapen EM Amarsing Tisso ahem along humri damsi ahem asor atum aphan aning kapathe tekang. Kahumri dam along CEM Relief Fund pen karlitang Bidya Sing Lekthe ahem asor atum aphan lakh 5 atangka cheque pajir tekang. Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi pen pherangke atum aphan kapachini pon ateng ke, karlitang Bidya Sing Lekthe ahem asor atum aphan CEM Relief Fund pen tangka pi pajir ponlo. Lapen ahem asor atum aphan prapjin pen voreng anghoi pek ponpo. Anparta adui ahoi aputhak kapachini pon ateng ke, Karbi Anglong Autonomous Council CEM kaningjever asonsi Karbi Anglong alongle chojeng batjir ta bang aphan pipe pusi than pachini. Dak kevangsi, dak Council pen CEM Relief Fund pen ex gratia lakh 5 tangka dak nangkon lapen ahem asor atum aphan chingki chethan pen alanglitum aphan kosonsi voreng avarsai kepi ponji ma lahai alam ta dak vangsi. Si pini ke me-an pipe penapsi piji pu alanglitum adon arap kachinghon, lasi nelitum pini ke damthuji pu lasi penapsi vangthu. Acha sir, la border aputhak nangtum pilo? Lasi border aputhak abang ke nelitum abang ke kaiketa nelitum kachinghon ning chethenei Doctor Tuliram Ronghang alangli kaiketa ningje je border alam aputhak ke asap ta compromise me. Lapen alangli kaiketa ningje, lasi border keraikomji aphan kaiketa alangli kematha ponlo. Laso aputhak abang ke single inchi alongle sitame lo, ilitum Karbi Anglong halaso ahut ilitum aphan nangkipi Karbi Anglong, India det constitution ateng pen ilitum aphan nangpi, lasi labang ke ilitum asap ta ke compromise ji pu alam abang ke kaiketa Karbi Anglong Autonomous Council ke lake kroikre. Acha sir, ante la tumi Mukroh along mane la huni kedo adim along, Meghalaya CEM kevang. Laso alam aputhak ke ante. Laso alam aputhak ke Meghalaya CEM kevang pu alam aputhak abang ke nelitum sitame lo, alam abang ke arjulonglo, lasi nelitum pen sitame lo, non kosonsi keklem damji abang ke nelitum chingvai chingsai ponbomlo lapen apor ateng pen sitame lo, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke lake nelitum kaiketa arjap chipji lapen arjap verji. Halapu EM Amarsing Tisso penta kapachini pon ateng ke, laso ahuni kephovek adim mate Mukroh along karlitang Bidya Sing Lekthe akumlin kaselam ponji aphan chechakpo. Lapen karlitang Lekthe ahem asor atum aphan prapjin pen voreng anghoi kepek ponji alam ta ningje tekang. Asor aphan akorte non bangphli dolang, latum korte bangpho puro, Bidya Sing Lekthe abang ilitum Khei Nokbe abang lake chevoi-ikjilo. Lasi hala kephovek adim abang Bidya Sing Lekthe labangso amen pen kumlin alang men pen hadak selam ponpo. Lapen ladak nangkachiningridun do, Bidya Sing Lekthe labangso amen pen ladak school ahem nangpi nangji, nangkim nangrakpi nangji. Laso alam sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen dengponpo, lapen ahem asor aphan voreng avarsai abang ke nelitum prapjin pen piponpo, lapen ke nampi namdur, lapen ke thengpi thengphrang kadokave nangkepahenoji, lapen longle pherang nangkecheraiji, japet jahor kadokave abangke kaike masa ilitum a CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapen ke Team Karbi Anglong atum abangke lake diyaji, zero tolerance. Lasi ilitum kadokave sitame ilitum alongle aphelang lapen ke Meghalaya Chief Minister ningjelo je Mukroh abangke nelitum alongle puta jasemet pen abangke Karbi Anglong district kelong ahut pen lake notified boundary arlo si do, jasemet pen lake Karbi Anglong arlo si do. Monit atum ke kaningje ke dolo, kaike mata China atum ta ningjever mati. Dei, Arunachal ke China, China puta. China alongle kedo kali, India alongsi do. Lasonsi ilitum notified boundary a-area alongsi Mukroh abangke kedo. Lasi হয়, যোৱাকালি মেঘালয় প্ৰশাসনে আমাক মানে ডেড বডিটো আমাক চমজাই দিছে কান্দলি অসম মেঘালয় সীমান্তত। ডেড বডিটো আমি চমজি লৈ বাহিৰে বাহিৰে ডিফু মেডিকেল কলেজলৈ লৈ যাওঁ। তাতে ডেড বডি মৰণোত্তৰ পৰীক্ষা কৰাৰ পিছত আমি ৰাতিপুৱা 7:30মান বজাত বৈঠালাংচু পাই, বৈঠালাংচুৰ পৰা আমি তেওঁক মানে সন্মান সহকাৰে তেওঁক আজি আমি বডিটো পৰিয়ালক চমজাই দিওঁ। চৰকাৰক, অসম চৰকাৰক মই এনেকুৱা আহ্বান জনাবলৈ হেৰি বিচাৰিছোঁ যে তেওঁ যিটো মৃত্যু হৈছে মোৰ ভাইটি, তাৰ পত্নী, এতিয়া দুটা ল'ৰা আছে, ডাঙৰ এটা, দুটাই হেৰি ল'ৰা, এটা হৈছে 4 বছৰ, এটা 1.5 বছৰমান হৈছে। তেওঁ এতিয়া কেনেকৈ এই ল'ৰা ছোৱালী কেনেকৈ ডাঙৰ দীঘল কৰিব, তাকে মই চৰকাৰী সেৱা হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক তেওঁক যেন অনুৰোধ জনাইছোঁ। বিদ্যা সিং লেকথেৰ ফেমিলি আৰু তাৰ ৱাইফ আৰু তাৰ সৰু সৰু ছোৱালী আছে, সিহঁতৰ ফেমিলিৰ কাৰণে ভালকে মানে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আমাৰ ডক্টৰ CEM Tuliram ৰংহাং কাৰণে আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আছাম government chief minister কাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, সিহঁতৰ ফেমিলিৰ কাৰণে পাৰ্মানেণ্টলি কাৰণে সিহঁতৰ চাবৰ কাৰণে আমি মানে ৰিকুৱেষ্টো কৰিছোঁ আৰু এপিলো কৰিছোঁ। এইটোৱে ক'ব। Karbi Anglong, Assam alongri pen India adet apharman Thailand, Bangkok along kapadopon 2022 aningkan apharman Queens Cup Jamrop Thailand Open along bangkethom asami atum chepatedun pen nongme kevang. Jamrop Federation of India pen Queens Cup Jamrop Thailand Open along Karbi Anglong asami bangkethom atum chepatedun pen India adet apharman mate Assam alongri Karbi Anglong apharman nongme kevang. Laso kachepate along open category along Samimet Angrong Tissopi bronze medal, Angring Phangchopi bronze medal, lapen under 15 category along Jessica Teronpi bronze medal chepalongdun. Alanglitum along KAT News atum pen humri damsi chihut chiput kapadopon alam arju sinang. Ko-an practice, practice, practice sitame, lapu ko-an pen chepatu pen third an bai chene chepalongdun chi. Chithur chithar pen sitame nongme Karbi Anglong along neke van pi chi ba ini bangke. Nahok pen no haidun bek ning, haidun bek ning, ma la ini la-an bangke chepalongdun bor-idet. Chonghi le tough, tough players do sita he. Ini ba ekdom ning bangke hedi. Haidun ning wan si la-an bangke chene ini pen chepa-un chi. Ini ke, lapu ini lapu bangke sungse he. Sir atum do, lapen players atum do, amat hedi, kedam ke bang thang kesung kave. India pen hadak ko-an ko-an si participant lo? 23. Ko-an ha? 23. Oh. Laso angbong pen nang ka third angbong lo? 53 pen 28, 28 medals an ke India pen van longlo. 28? 28 medals. Ba 28 angbong pen kali sudun lo? Pen, nang Karbi Anglong pen epan athom, smart tournament lo. Okay. Samimet Angrong Tissopi lapen bronze isi, lapen Jessica Teronpi lapen bronze isi, ke Lily ta bronze isi. Ke open category along si kepachudun. Ke la Jessica abangke la abangke under 15 along si pachudun, ke Samimet abangke la ta open along, open category along si pachudun. Oh, la mo next ako neli Bibar nonsi international first time nang mati ako India pen sitame nonsi international pathudun chenglang Thailand along. Lapen ako netum first India pen represent kuri atum pen la-an 28 medals an chovan longlo. Ako next USA along dolang, ke Hong Kong along dolang. La non kedamji aphansi ne so chunring dilo sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame CEM aphan sitame non ne pha ako kedamji aphan ne aphan asap sebet me nang pachela tum si chunring dilo. Non het jong kedo 19 to 21 non November, laso a-date along nelitum Bangkok, Thailand along kachepatedun, lake Queens Cup Jump Rope Open Championship, la Thai Jump Rope Association and Sports ahin pensi ke-organize pon, lapen nelitum India Jump Rope Federation of India ahin pensi nelitum chepatedun India apharman, lapen nelitum neli bronze medal anong-e si chepalongdun iklo open category along. Tate along kaprek kepathuji aphan nangli avarsai longdun do ma? Along kaprek kepathuji aphan, next kepathuji aphan. Kalang labang ke World Championship doji, meneng 2023, lake USA, Colorado along. Lasi haladak abang chepatedun ikji si nening. Halaso ke chepate along nangli kopi a-medal longji aphansi kenang? Non neli ladak Open International along abang ke neli bronze si long ronglo, the competition tough o, non lasi moning angkot neli un-an chepadukpo gold vanji aphansi neli bor-ipo. Oh, tangte Olympics along an angdeng, kangtui angdeng Olympics along an pathudunji aphan nangli pen akemang? Kalang labang ke anuttin sports person ko-an ma do Olympic kepathuji aphansi aning hang do. Nelitum ta kemang do, non nelitum a-game ta Olympics along vang ikpo. Lasi neli Olympic along mata gold medal kevanji, Karbi Anglong arat aphan pachingthurji, Karbi Anglong arat aphan gold medal vanpiji aphansi neli bor-ipo. Anke neli 2019 school level pen chepathu ponbom. Lapen nelitum non Bangkok, Thailand tumi hetsi nangkelang lapen neli bronze pen silver long iklo. Lapen non nelitum next ke Olympic aphansi bor-ibomlo. Non la nangli arta abang ko-an lo? Neli arta ke 14. 14, charli abang ke ko-an nangdeng lo? 9. Nangli la 9 lapen non ke arta 14 angbong pen tame nangli la ko-an kabor-i pen non la bronze lapen silver medal kelong atum Bangkok along, lata India along ta kali, kaprek adet alongsi nangli, kaprek a-country alongsi nangli kepathudun, bang ko-an ne kethek lapen bang ko-an ne, ko-an ne kethek kethek atum pensi nangli chepho lo. Nangli labangso kachepalongdunji aphan training ason ke-en do-ik ma? Training mane nelitum emethang charlibom lapu sa, nite salimet la, nelitum school pen permission hangpo, hadak evening ason practice po, anke 3 hours, 4 hours practice po, anke emethang chepaduk po. Ate medal kelong aphuthak nangli ning karong Karbi Anglong arat aphan pachini tha. Neli ning arongpiklo lapen Thailand along hadak, Korea tangho, anke Thailand haladak atum thek-o lapen halatum ke practice ta, aphrang pen practice la, hala bang adet ahin ke support abang do, nelitum ahin ke support ta ave, lapen neli ning arong-olo Karbi Anglong aphan nelitum medal vanpi. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Ingdeng 400 Birla Chitbar Phukan amahang kethek arani along pachetongdunsi Dokmoka Municipal Board a Chairman kimi Prahalad Timung lapen ari sangho atum pen paterpi ponsi Dokmoka rongsopi along kedo-an akulat atum aphan akejoi pen dustbin keron asai dengpon. Dokmoka Municipal Board along Chairman arpu Prahalad Timung lapen Vice Chairman Rebecca Engtipi atum Phaikuni niphai 22 arni arpu kedeng pen Phaikuni niphai 24 arni Bir Lachit Borphukan ingdeng 400 amahang kethek arani along pachetongdunsi Dokmoka rongsopi angbong kedo-an akulat along an paledamsi akejoi pen dustbin keron asai dengpon. Dokmoka rongsopi angkang kaiketa kangthir-et pen kedo kethakji aphanta Dokmoka Municipal Board a Chairman kimi Prahalad Timung pen kachiningri pado. Dustbin keron asai along Ward Commissioner Sarlongki Tisso pen chenglok Dokmoka Municipal Board along klem bangphu bangphi atum ta chetongdunsi ardi pidun. Asedi, ningkan 400 kechok, amahang kethek an kechok. Amatsi nelitum panisi het chairman dengde arpu nangpidet pen aphi nelitum nanglitum media athengno pusitame nanglitum aphan nelitum ajoban nangchipi ateng pen. Lasi pini Lachit Diwas la ningkan 400 amahang kethek arni. Amatsi itum mathalo, dustbin abangke kechengsi step apot kechengsi step pini pamat roponde nang pusi. Lasi pini adukan tin tame, akulat tin along tame, laso keron aphansi pachetang lap pusi nelitum ta ako so program dengthulo. Ko-anta bak ronji nanglitum pini? Pini nelitum 200 plus deng, mane dustbin ronji. La permanent ta ronpo, angkis temporary ta doji. Mane la ilitum Karbi pima atum tame han nangcho nangcholang kadokok mati di. Lasi latum aphanta la mane adung arai la permanent ason la nimarli atum han nangcho atum do. Lasi latum aphan dokok, laso alosi la nimarli atum aphan angko chupu dupo je mane hala temporarily atum tame han chovan tame hedi. La tame lo pini lahai tame keter ke dokok mati di. Lasi un-an pen la itum Dokmoka ahithi pangthirji aphan tame halatum tame ilitum ahin pen tame awareness pikangpo, lasi dustbin alongsi pabiji aphansi bor-ipon. Dokmoka along atum aphan an tame 12,300 laso a-toilet abangke angko puthot second step abang la kedengji aphan ke nelitum bor-ipo lapen angko chunvekpo pusi nelitum ta ning thelo. Kangtunglo, mane kulat kebi pen danglok, hithi kulat la han tame bojar tame nangchukuri atum aphan tame kadokave aphan ta neli isi awareness kangtung. Kadokave ta pini nelitum la kulat atum aphan ta la dustbin rondet pen aphi. Kulat pelogot la kulat along pine choi pe pen nangchonam pen danglok han pine nangchonam tame hedi. Halatum aphan tame mane kulat atum aphan chunrilo, latum tame awareness pipon thuno. Mane pine keter ker mami kove chopang kangthok kangthak tame ingthokji tame, la dustbin alongsi ingthokpo pusi, lasi kulat tin atum aphan tame nelitum laso awareness nangponbomlo. Kedamtang Phaikuni niphai 22 ajo karlitang Sotro Bey alangli apran kedam nangjui alam ke along kesung kepho adon arap atum pen pherangke atum along kethandun Diphu Rongkangjang asor pu kethandun ajoksi news along klangdetlo. Bonta Rongkangjang ke Mohori Dera arong lapen huni kedo arong abangke Nokbe achephong puji. Lake Chesong Rongpi arong lo. Lasi rat aphan lapen kesung kepho adon arap atum aphan kapachinithu abangke huni kedo arong ke Rongkangjang kali, Nokbe achephong puji pusi pini Diphu Rongkangjang arong asar lapen rong amekar atum pen pherangke amei along pachinipon. Itum arong kali, halake Rongkangjang ke Rongpi arong. Kali tu tarik 23, itum arong kali. Anong ve. Nitum ke arong pisa huta nitum along ke ave, ha pusi itum. Halatum abang chetok et ke. Ada masi. Anke nelitum aphansi pule Rongkangjang. Jo, are, halake Rongpi arong. Nitum ke Dera arong pina. Rongkangjang ke. Nokbe chephong. Lasi non nelitum arong pen chekoinut ladak Nokbe achephong pu do. Lasi halaso arong along eson karjuno dak huni kepho alamthe nelitum tuve tuda pen la mobile along, WhatsApp along, YouTube along kadokave theklong phrong amat nelitum ta kadokave pinglo sini do thekthe asonlo. Lasi halaso along penang an aporial atum, hala kesung kepho aporial atum, alangtum abangke kipu ateng abangke Rongkangjang pu. Lasi Nelitum dak Rongkangjang abangke, nelitum arong abangke non ako ke mekar methur ta klar-et klarchen si dolang, mephun me-et si dolang, arong rup ta klarchen si dolang. Pen dak abang lason huni alam abang nelitum along abangke non ako ke avelang. Lasi alangtum poriyal atum aphan nelitum choningri abangke, nangtum ta chini tongthedet tahai lo alanglitum ta, lasi Rongkangjang kali, hadap ke Nokbe achiphong. Nokbe achiphong, Rongpi arong. Halaso. O, Chesong Rongpi pu, alanglitum arong abangke, agaonbura ta alangli mat, methang amat lo. Lasi haladak akesung abangke nelitum Rongkangjang abang chekrongdun tungtedetlo, charjuno daklo. Kopi alam ke kedo pensi alam ke kedo alamthe karjulong abangke, ahokpet abangke tongsokot lapu helo. Alanglitum mekar atum, komane osopi pe, komane osopo, alanglitum angbong pini aning chehang chedok tong dolo nema kopi alamthe nema alanglitum abangke nepdun hurhur amat, halapu ha imu tuwe la tudap pen la media along kelong ateng ke ha imu aphil alongsi, haladaksi alangtum abangke theng kechok pusi pu. Amat laso ketheng kechok along alangli ta cherapdun pusi kepu. Amat hangso arleng hai abang aphan theng choklo amat medical an kepon abangke alangli ajuk damjuilo pusi pu. Ako laso pen aphi thu abangke hala osopi methang amen kedodun abang ta alangli methang ta che-suicide pusi karjulong. Amat dak ke nelitum arong Rongkangjang pusi amen etdong. Lasi nelitum Rongkangjang arat abangke thangta non ako abangke lahai alam ke, lahai huni, lahai kesung keboi lapen alam ke aphuthak ke nelitum along ke avelang. Lasi klardak pen aporiyal amat choningrilo lapen media amat nangtum mata nangchoningridunlo, nelitum arong kali lake amethang hadak Nokbe achiphong do, hadak horbong nung chom do gate along, halaso arong pen non kevang mi arong. Lasi haladak arat si kepho, halaso arong si kepho, lasi nelitum pen arong pen thangta kacherapdun ave. Laso alamthe aphuthak si nangtum pherangke amei aphan nangphalo, pen ako nanglitum aphan choningri thu lethot abangke, halapu administrative atum aphan, police atum aphan, lapen ahem asor, arong asor aphan ta pen kadokave la non media along kepitang pusitame Rongkangjang pu abang patok tera, lapen delete ra, hadak ke Nokbe achiphong Rongpi arong, Chesong Rongpi amethang arong, methang amat gaonbura amatsi, alangli pensi kepho laso huni abangke, lasi nelitum abangke laso alam abangke, klardak pen Rongkangjang abang itum ingthirjir ingthir-et si dolang, klar-et klarchen si dolang, thama alam alun ta avedak ke itum non ta dopet mekar do-an ta, lasi laso alam abangke nelitum arong abangke mo by chance, komane police inquiry kevang, pini kevang, kosta nelitum abangke nelitum ke lake chekrong tungte nelitum arong kalidet ke. Laso alamthe abangsi nangtum aphan pini apor chu-en si nangtum ta nangchetong apot choningrilo, laso alam lake pitang alam anta nangtum delete po lapen non nelitum nangchethan alam abang klarsap pen nangtum hala administrative atum aphan thanpo lapen police atum aphan thanpo lapen halaso arong asor aphan ta nangtum ako arjudam thura peklarsap pen nangtum poriyal aphan ta than pame si keme te Rongkangjang Muhuri Dera arong dak abangke. Lasi dak ke Rongkangjang Muhuri Dera arong ward nong 10 ladak nelitum arong abangke nong thang alam avelang dak abangke. Thang huri bohong ave pen lahai lam ke lam phong lapen huni kanti pini lahai kepho kesung lahai monit kepathi dang ajat pu alamsi tuwe to dak pen donrap nang ekdom birta phre alam ke Rongkangjang monit pathilo pute pathilo lahai kali nelitum arong kali lake Nokbe achiphong Rongpi arong Chesong Rongpi arong methang amat gaonbura lo. Lasi laso alam nangsi nangtum aphan pini klardak pen nelitum Rongkangjang arat pen nangchoningri do. Rongki Bey, pen rong asar amen Muhuri Dera. Ta bak kadokave ke rat nami karlo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke la-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme kurvangthu.